Mane a video shoot ingtungtedet abang ke lapu henlo. Hala he, hala neli apar nisi malom upload a video abang hedi. Ang subscribe tha dei. So, hello family. Good morning. Angton hanta adap keme kardom dei ho family. Lapen abang ke thalang dei ho ne. Lapen my family, apar nisi pen ne a video shoot ingtungtedet abang ke lapu henlo. Hala he, hala neli apar nisi malom upload a video abang hedi, Angtong Ingti Kathar pen he. Halaso a video apot mane adhok atum abang nangpudunji, adung an len nangle kelang dam kali pu jat pu hedi. Masi sapso ining oi dam chetlo, halaso a video along abang hedi. Amatsi halaso video along abang lason jalo je, inut monit si neliphan a video nang share amat laso video share tha pu halaso video along hedi. Share tha un an ke share tha pulo amat, amatsi neli ta share pidet ajalo hedo. YouTuber atum e ane lason mati bang le share non lote share nangkok jo alam abang he. Masi halaso a video along abang share pondetlo. Masi adhok atum abang jo akimi mi akai nono a comment hedi do-etlo. Masi thang thang sele he. Masi ako non ining karong ithu abang he family. Non abang ke sar Angtong Ingti ta non abang ke thur-etlo lapen hem vang-etlo. Lasi ning arongpik anlo lapen abang ke lapu a video tame hekpon longpo nanglitum ta lapen ma family ining arongpik anlo di. Jo lapu a camera along le lang he. Amonit ta. So don atum minte stay connect dei ho lapen abang ke mo arlo an ke ha bazar an dunji pu lasi mo a video a clip tame mane nanglitum aphan nangpaklang ponpo dei. So, okay, don atum te han khoros loklo jo. Non abang lo pulo tangte la hem asor abang ta jo han khoros loklo. Lapen abang ke ladak abang hedi han ador abang mepikpik an. Ador nangjum o o an boyar he. Lasi ladak si hedi mane arui vang ta market vang vanglo. Lapu hem asor abang ta he han kangvai loklo. Bokbok, pare pilo ho hipi, pare pilo. Chetini lap titi jo mane la phone along lo. Video shoot lote di chetini lap titi lasi he. Pare pilo dolang ho. Mo hem nangthan amet pade non abang e nangthan et thekthedetlo jo. Han sulok suke han lo apir the pen angkang pen masi di han angse lo dak abang ke lasi nangpaklang pon-etpo nanglitum aphan ta dei ho. Han kangvai loklo bo. Bokbok sulok suke men dung dung jo chomit tanpo ok pen di. কিমান কে অ, টমেটো? Han bazar kethe jo. Don atum. Lapu a side si hedi ke-ong lang ta lapu ke arai si lo jo non. Netum do pulo tangte pusi kethe lang ho. Don atum. Ha? কিমান, 3 কিলো? অ, দে, 3 কিলো দে। Don atum kelen loklo. O dada, biya biya tu nedibi dei. ঠিক আছে। Akhai non nangpidun chite ti. Areng sok ti gila. Munthi dun ding lo la hem asor abang ta he. Vlog sa selam le tar ni ding olo dei ho. Lasi nangdiya pon bom ho. Un-edetlo hem akam dopeng masi hedi. Din sera ko. Kelen le pader mi ta. 10 kilo, 10 kilo. Aste, aste, nama se. Ha? 30 po. Oh, 30 libo. Oi, 1.5 kilo thora kiman bole? 40 টকা দিয়া। 40 টকা। জলকীয়া নালাগে? জলকীয়া হ'ব। লৈ যা, আপুনি। কিমান এইটো বেঙেনাটো? 40 টকা। 40 টকা। Yo, mane hedi, Okhomia alam pen ta ahut dak pen ne ningje nangkok ti, lapen Hindi alam ta ningje nangkok ti ahut dak pen hedi. Alam abang ke latum abang ke ili Karbi alam nangthegon de den mati di. Lalo, lapen abang ke non abang arni avepin ano yo. Yo, don atum, da. Damnang ante da, arni ta kom lo. Hem akam ta cheklem nangkok, jat nangkok di. Pai avedetlo yo, banghini chi-ot thon chok. Han ke pleng ponset sete hem damdetlo de. Han pleng ponset nangpo mane. Ese the-o ne thethe ne abang e chinedetlo de family. So don atum, dak abang ta yo. Bhendi. Bhendi pai bonang lipo. Hala dak abang avedet mati amu ke nam adim nang hedi. Han ale nang selo yo. Don atum. So, don atum, non abang ke harsun dothulang yo. Harsun e-er lapen harsun elok lapen hanso dolang, mo hala han along hedi jok nangkok mati. Ates abang hedi chomit chet titi lasi lahai abang ta nangkok. Lapu hem asor abang lo pulo tangte kangvai lolo yo. Ili Karbi atum abang ladak abojar abang e, mane nangkejordun kom-o pu ya. La he, ha mi atum det angton dak ladak abang he, kejorjor he. So don atum te, non abang ke sabon, jangthu, parke, la dali dolang yo. So, okay, don atum te, abostu abang nangle ajat alo yo. Lapen abang ke, la hedi, mane lapu hem asor pen he. Kache challenge si pu ya. Oi, malo kecho-un-e ke. Komat tong cho-un-e de lasi, la support nanglang ding ho, nanglitum aphanta nangpaklang ponpo de ho. Kecho lok lo lake. Ne si chutney pu ya de di. Don atum. To, de nanglang bom de nanglitum ta. Paklang ponpo nanglitum aphanta. Taste so hai, so pega. Chumi. He, he. Paklo phit de. Ke chumi he pu man dak paklo phit de ya, don atum. Sopik lang. Sopik lang, sopik lang. Ok tat bro. Ma le chumi pe ah. Tasty, tasty pu ya. Oke. Cholo. Nang un-undedet labang. Ne bang half plate, half plate nanglang pu ya le. Masi labang nang un-undedet don atum. Ne kecholang de. Aning chir duk duk si bung ni, pare, bung unpik lo. অ বাইদেউ, এ জলদি বনাই দিয়কচোন। Ti dok tadi. Non abang ke ekta nangle thulo yo. La ekta nangle thulo mati ma pu hem asor abang hedi. Chochelo tho, lapu netum madam abang he. Masi neke cholang pulo mati amo pen ta nangthan mati. Masi non abang cholang de ho. Cho-un lang ne cho-un ne cho-un lang ti ta de to. Mo un-e te. Mo un-e te hedi, nang help dun de, nanglitum he, nang help dun vek tha to. Lai nang chori dun o pabon. Okay, so. Sopik lang, sopik lang. And don atum, last abang nangpaklang tung abang ajo. Plate thom, netum bahai ni lok lo lai kecho. Chotang lo, pare. Mo ha hem le, te, chetong amang de ho. Nungve an chejok plot pabon. 72 hours later. So, don atum, jo, ingti ingti kan lo, hem nangleng jo. Lapen abang ke, first abang ke, la hormu pasu nang la. La hormu pasu ni dan nanglang ho, just ta ingti ingti kan lo. Nangchechar ne, nangchechar chini ho de ho. Jo, ninve rong ni. Ha? Lang ho. Da. So, don atum, non si nangleng lang ho de ho. Hei, dam pame ho. Hem he pangrak. Pangrak nang te lo. So, don atum, alom so de ho, hormu lahai hem bilang de, stay connect angton ta de.